Country people, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again. Wahala be like Yul Edochie online in-law dey tell am say na next month na e go complete a year wey e matter take dey ground. Say they never see anything wey Yul Edochie do, whether e wan leave Judith Austin or e wan leave our sister. We know say Yul Edochie refuse to sign the divorce paper. Say e no go let our sister go, and e no go let Judith Austin go. My people, online in-law dey give am woto woto. Dem dey tell am say wetin e see for life, why e dey greedy, say make e free our sister. My people, na remember one day I talk am for my video say make Yul Edochie, anything wey make Yul Edochie just sign the divorce paper. All those hungry man wey dey look for a woman like our beautiful sister, say dem dey outside. Na instantly na dem go just take am, because I believe say single men just still full, like say single father, e just still full outside wey dey look for 300 years wife material like our beautiful sister. Hey, na online dem dey give Yul Edochie say you don't want to divorce or you want to let Judith Austin go, then give Yul Edochie Nancy Motendi make e sign that divorce paper. If e no sign am, make e lose Judith Austin. Say the sue wey dey sue their best friend Sarah, that one na just small one. Say na the one wey dem wan come sue Yul Edochie, dem also that say for refuse to sign the divorce paper and then for refuse to let Judith Austin go. Either one option, e go choose one for the two. Say e no fit just dey hurt our beautiful sister like that. Say na a year e wan reach so wey the matter take happen, wey the katakata take happen. Say im dey do kpuskere, e leave our sister, make our sister no do kpuskere. We know say Yul Edochie talk am last 2 months, say e no go divorce our sister, e no go leave Judith Austin, as our sister refuse to allow Judith Austin in. Say wetin go take punish am, na im be still be that one. Say e no go leave am. And una know say the tradition of Igbo say if man don pay woman bride price, e no suppose to go do kpuskere. And if you go do kpuskere for outside, there is never a time wey go take cook for the man or wey go take do kpuskere with the husband wey pay her bride price. My people, our sister now, I know say na Christian e still be. I believe say that kind thing e no go fit dey do am. E come put the woman for bondage. E come just be like say e wan use that one take punish the woman. Say as she refuse to accept Judith Austin, and e go still use that one take punish am. E forget say this life, say God in heaven dey give people strength, give strength to those who no get strength. And na that the same God na still dey pursue fly for cow wey no get tail. God don send online in-law come for our sister, take tell Yul Edochie say this is what they want from him. And then na online in-law come tell am say they give am nothing a month make e sign the divorce paper. If e no sign am, they go sue him to court. Say make e go tell court say the reason why e no go sign the divorce paper. Say no be by force. If woman say e no want again, no be by force. Na the woman no fit talk say e no want. Na he say e no want again, na him make am go marry another wife. Because if say he want, e for no go marry another wife. For a man to date side chick for good 12 years, meaning say the woman wey dey with am, e just dey waste time. The woman wey dey with am, e no get level. The woman wey dey with am, e dey look am as say, abeg make e stay there. Na she know. The day wey I believe say the four beautiful children wey e get for am, and na only God know how e take born the children. Because man wey get side chick, guys, don't prove me wrong. The reason why I talk am, okay, man wey start, woman marry, husband and wife marry 2004. E never reach 5 years, the man start to dey do kpuskere follow am. E marry 2004. E start to dey do kpuskere follow Judith Austin 2009. And na only Judith Austin own, because say Judith Austin own come hang put for him throat. Na that one na we come know. The one wey e first dey do before Judith Austin, nobody know that one. You understand, guys? Na make me talk am say woman wey just marry for 2004, e never even reach a year. Na only God know that one, because it's only God can tell. You understand? Never even reach 1 year wey start to dey do kpuskere dey follow the woman. You surprise say na only God na him know how the woman take give birth to her. Only God know how the woman take give birth to her beautiful children. Because man wey start to dey cheat on him wife for wey dem never new marriage, e dey outside marriage, go dey marry another wife. Okay, guys, make una listen am. E marry Judith Austin wey be say he and him wife dem still dey together, dem no divorce, dem no quarrel. E still dey give the woman a hope say everything dey okay, wey be say everything no dey okay. E no love the woman, dey give the woman maybe the day wey go just see hungry na e near the woman, the woman carry belle. Maybe na e take born the four children wey e born. You understand? Because if you look the two, I believe say one dey 11, the other one dey 5. If you look the one wey dey 11 years and the one wey dey 5, then he and Austin don dey before e born that two. You understand? The two boys wey dey down. So you see, the woman indeed, she really try and e see a lot for Yul Edochie hand. So Yul Edochie no get the time wey take love the woman, even though e dey claim say e love am, say e love the woman. Okay o, you love the woman, you date side chick for good 12 years. The woman, you love am o. So my people, online in-law come dey tell am say enough is enough. The woman don too bear. Say 18 years in hellfire no be small o. Say it's now for you to free the woman. Say dem give am nothing a month make e free the woman. Say because of wetin e talk. Una know say this our brother, proudness, his second name na proudness. Brother P, e believe say na everything wey come for him mind na him go take do something. Say na him get the mind or the authority to do anything wey he wish to do as a King Solomon. My people, una remember say e talk am for verse say King Solomon, God no punish King Solomon wey marry 100 wife. E forget say no be all women go fit bear am. For me, me I no fit bear am. If na me, I go just better comot. I no go even say divorce, I go just comot. Me, she, our sister even get mind wey still dey house with her. They still dey the same, I mean the same mansion. I believe say that mansion fit be different different apartment. Na him wan make e carry the Austin come now, make the Austin still dey him own apartment. So he wan talk, he say two of them no go meet each other now. He say as I say na different apartment, two of them, the Austin children and the children, they no go meet each other. This one go dey your own apartment, the other one go dey your own apartment. Who say na? The woman say over a dead body, he can never enter there. Na him come talk am say this way say as our beautiful sister Queen May refuse to allow the Austin to enter, the woman, e no go see am again take do kpuskere, e go remain there. Say e no, as I say, e say e no go gree, e no go divorce the Austin, e go dey run dey follow the Austin dey go. Our sister, e no go divorce am, and our sister go dey there. Sister go dey there like abandon project. Say as I say she refuse to accept Gigi Austin. Hey, now online in-law say who send her message? Why you go talk that one? They come start to dey give her woto woto. Then they go tell her say they give her nothing a month, make they sign that divorce paper, or they go sue him the way they sue him wife best friend. So my people, una know say na me boy I be o. And una also see the matter. Make una no forget to drop una opinion for comment section. Thank you so much, my wonderful people. If you are new in our channel, you are new in our page, please follow us, subscribe to our YouTube channel and turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be the first person to notify. For returning subscribe our viewers all over the world, we really appreciate you guys for always coming around, for your support. May the good Lord continue to bless you all. And if you see this video interesting, don't forget to drop your comment and don't forget to like our video. As you do, God bless you. See you guys in our next video. Bye bye.